Саамай сөбүлээн онтон билин дьарыктанар дьарыгым бу сөрүө, кыл-сиэл оҥоһугунан дьарыктанабын. Уонна оттон үҥкүүнэн, сааһыран эрэр киһи быһыытынан оттон бэйэ чөл олоҕу көрүнэр курдук туохтааммын оттон үҥкүү ансаамбылын тэрийбитим Айыы Хотун диэн. Онон билигин үҥкүүлүүбүт, онтон ыллыахпын баҕарбат ыллыыбын диэбит курдук оннук оттон общественнай үлэнэн дьарыктана сылдьабын. Быйыл Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара буоллум. Элбэх үлэни оҥорон, элбэх дьарыгы дьарыктанан, элбэх дьону үөрэттэн, элбэххэ уһуйан, оҕолортон эмэн саастаахтарга ыла кырдьаҕастарга, эдэрдэргэ диэбит курдук барыларын үөрэтэн ол түмүгүн дьэ көрдүм. 5 сыл буолла биһиги бу түмсүүнэн дьарыктаммыппыт. Мин аан бастаан бу түмсүү тэриллэрэ Олоҥхо ыһыаҕыттан саҕаламмыта үһү. Онно буолан нэһилиэктэринэн сүүстүү миэтэрэ туох салама оҥоруута диэн. Мин оччолорго Дьэрэкээнэ диэн кийииттэр түмсүүнү тэрийбитим. Бэйэм манна Хамаҕаттаҕа кийиит буоларым быһыытынан кийииттээбитим 19 сыл буолла. Ол иһин буоллаҕына онно тэрийэн бараммын кинилэр ыҥырыыларынан диэбит курдук дьэрэкээнилэр ыҥырыыларынан дьэ кыл сиэл сиэлбит саламабытын дьэ оҥорорго туохтаабыппыт быһаарыммыппыт ыҥыры таһаараммыт онно дьэ баҕалаахтар кэлэннэр бу 100 миэтэрэ саламабытын наһаа үчүгдүк бары оҥорон кэспиппит. Дьэ онтон бу дьоннор баҕараллар эбит диэммин дальше үргүддьү бу сөрү түмсүүнү салайдым. Төрөппүттэр олох улахан оннук иистэнньэн эҥин киһи баарын билбэппин. Мин бэйэм баҕа санаабытынан бэйэм үөһээ үрдүкэ айыыларым сирдээһиннэринэн бу маннык кэллим дии саныыбын. Оттон аан бастаан бу кылы сиэли тутарбан мин манна кийиит буолан кэлэн бараммын тугунан эрэ дьарыктаммыт киһи диэн баҕа санаалаах олордохпуна Эмискэ баттаҕым уһун этэ суһуоҕум. Ону телевизор көрө олороммун маннык сүүмэх кэлбитим, маннык эрийэ-эрийэ олороммун, маннык маннык гына-гына олороммун арай маннык ситии тахсан кэлбитэ. Онтон санаатым, ээ биһи да сылгы бөҕөлөөхпүт дии, ити Прокопийга сиэл быстаран бараммын маннык оҥоруохпун сөп эбит дии диэммин. Ол онтон дьэ били бу маннык харандааһынан бу маннык харандааска сүүмэхпин хайаан баран маннык тарда тардабын дьэ полный маннык дьэ ситии ньучалытаха пряжа онтон кэнники эмискэ биир үтүө күн Хамаҕаттаҕа ити Ефремова Варвара диэн Бэс Күөлтэн Горнайтан уолунаан инвалид уолунаан Яшалыын кэлбиттэрэ быыстапка көрдөрө онно кэпсэтэн баран билсэн бараммын кини миигин үөрэтиэх буолла традиционный дебовли букка хатыыны онно тиийэммин хайаатым специально киниэхэ тиийэммин Бэс Күөлгэ тиийэммин хатыыга үөрэммитим айарга тутаргаттан киһи ис туругун таһаарар. Ис туругун хайдара маннык эйиэхэ этитии киирэр курдук буолар. Холор мин бу үлэм олох этитиинэн кэлбит үлэ бу хомус. Бу ньуолах түүнэн оҥоһуллубута. Аны те олох атын ойууну оҥороору турдахпына олох түүлбэр киирбитэ хомус тоҥор диэн. Хомус, хомус диэннэр. Аны мин дьиҥэ ити Мандар ууска бараһыдьаппын баҕараһыдьар этим. Киниттэн кини ойуутун оҥоруох кинигэтиттэн ойуутун оҥоруохпун баҕарбытым. Онтон быйылырыын саас тиийэммин дьэ атын оҥороору тураммын хайдара ол кини ойуутун бобон кэбистэ үөһэттэн айыыларым хайдара куттанным ону хомус диэбиттэрин бу хомус тахсан кэлбитэ. Онтон саас тиийэммин ол Борис Федоровичка тиийэммин Көҥүл ыллым уонна кинигэтин дьэ бараммын анна илии баттатаммын наһаа үчүгэйдик туохтааммын син биир ото кини ойууларын кини кинигэтиттэн ити олоҥхо дойдутун туһунан олоҥхо кэрчиктэрин туһунан уруһуй оҥоруохпун баҕарбытым. Ону иһин биир онтуйбун хаһан эрэ оҥоруом диэн былааннаахпын аһа. Ититии киирэр. Биһиги бу Прокопий Николаевичтыын иккиэн икки оҕолоох дьоннор холбоспуппут. Кини 5 мин түөрт оҕолоох. Онтон оҕолорбутуттан буолан бу мин сиэннэрбит сиэннэрбититтэн бэйэбит биир уол быйыл тохсуһу бүтэрэн студенный дьэр уол манна икки сыл миэхэ олорон үөрэммитэ Мааттар оскуолатыгар. Ол онно олороругар миэхэ көмөлөспүтэ аҕай. Билигин олох таах ааһан иһэн хатар. 2021 сыллаахха саамай бу кинигэ тардыыта диэбит курдук мин бу саха каталога диэн кинигэҕэ киирбитим буолар. Онно бу ким Светлана Ивановна бэйэтэ анаан миэхэ суруйан бэйэтин баҕа санаатын суруйан бэлэхтээбит кинигэтэ. Манна мин бастакы страница киирбиппиттэн дьолломмутум диэххэ. Хаами бастакы, аха. Манна киирбитим. Бу наһаа үчүгэй каталог иккис кинигэтэ эмиэ таҕыста. Онно ити эмиэ үлэбинэн киириэх курдук буолбутум да успейдаабакка хааламмын киирбэтэҕим. А так манна кинигэлэргэ киирэрбин уонна бу кинигэ үйэтитии диэн сыалтан маннык хайыыбын сөп. Бу кинигэҕэ дьэ тугу киирдэ оҥоһуктарын да? Бу аха сөрүө оҥоһуктарым киирдэ. Баан бастаан оҥорбут олбоҕум киирбитэ, сумка киирбитэ. Барыта бэйэм оҥорбут туохтарым, сөрүөлэрим. Ньуолах түүттэн саамай оҥорбут туохпун бу мастер-класс курдук оҥорбутум олох хайдах сылгыны тараан дьүһүннэринэн арааран оннук дьүһүннэринэн арааран хатан ситии хатан оҥорбуппуттан саҕалаан бу бу маннык эмиэ кинигэлэрэ туох учебнай пособие курдук оҥорон эмиэ маннык оҥорорбун хааллардым. Оттон бу маны кэнники улааттахпына диэбит курдук элбэх туохха экземплярга таһаарар гына үлэлэһиэм диибин. Бу биир экземплярга эрэ бар. Аха, бу биир бэйэбэр пока бэйэбэр эрэ бар диэн бу бу төгүрүк туох Маннык оҕолор сыталлар улахан наһаа билиллэр. Хайда бу маны дьэ сиртэн кытта хомуйаммын бу тарааммын түүтүн арааһыттан ылабын. Сөп. Уонна ити хомуһум дьэ бу бу хомуһуннаах хомуһум хайдах үлэлээн тахсыбытым бу эмиэ хас хардыытынан оҥорбутум. Кэнники оҕолор дьон да көрдөөн оҥор үтүктэн оҥороллорун курдук. Оҕолорбутунаан дьэ бары бииргэ сылдьарбыт өһөбүлүбүт. Ол курдук аан бастаан сырыыбыт холбоһон бараммыт 2015 сыллаахха Аммаҕа баран кэлбиппит. Онтон дьэ бу Дьөппөн, Турук хайанаан оҕолорбутун сылдьа таарыйа бу булууһунан, көрүлүүрүнэн сылдьан бу маннык наһаа үчүгэйдик сынньанабыт. Матыйбытын син 5 сыл буола-буола толоро сатыыбыт. Бу Бу оҕолор билигин номнуо студент буоллулар. Бу уол билигин Владик Санкт-Питерга иккис курс студент. Бу манна олох кыра киһи. Бу бу маннык улаатан. Онон оҕолорбут этэҥҥэ сылдьалларыттан биһиги саамай үөрэбит. Оҕолор этэҥҥэ сылдьыыларыттан, оҕолор үөрэхтээх буолалларыттан, манныттан оҕолорбут дьоллоох буолун диэн бу алгыс тыллаах маннык оҥоробун. Кэнии көрүөхтэрэ дьэ. Бу карта биһиэхэ саамай аан бастаан маннык карта бу оҥоруохтаахпыт диэн өйдөбүл мин били Симэх галерея выставка туруорбуппар Яна Викторовна Игнатьева директордара директор кини тохтаабыта эппитэ маннык карта буолар карта вышитая карта диэн акцияҕа кыттыахпытын наада диэн ону эһиги эмиэ бу кылынан дуу силинэн дуу туох эрэ хайдах эрэ бэйэҕит сатыыргытын оҥороргутун эмиэ кыттаргыт буоллар диэн баҕарбыта онно миэхэ сразу бу компьютербар диэбиккэ дылы сразу шариктар сүүрэн барбыттара хайда оҥорорум даже материалы мин барыта көстөн кэлбитэ Эмиэ хайда эрэ үһэтэ ититии курдук кэлбитэ, ону син биир ото оҥоруохпут, оҥоруохха сөп эбит диэн санаа киирбитэ. Ол гынан баран мин санаабытым манна били карта диэни просто границалар уонна эмблемалар иҥнэр буолуо диэн санаабытым сөп. Онтум олуһун дьэ олох сиэдэрэй цветной Ити тугунан электроннайынан ыыппыттарын көрбүп сиэдэрэй уонна оттон ойуу бичик мин көрдөхпүнэ бу экологическай карта курдук. Сөп туох хайа улуус тугунан дьарыктанан олороро көстөр. Холобур бу Кэбээйи соботунаан диэбит курдук дии. Аммалар сардааналарынан биллэллэр. Итинник оттон барыта карта. Хас киһи көмө буоллай? Бу манна биһиги оттон 90 үллээтибит, 9 киһи. Биһиги үлэбитигэр уопсайынан даҕаны тоҕустан элбэх киһини тоҕо эрэ үөһэттэн ыыппаттар быһылах. Таһаарбаттар. Аан дойду алгыстаах таастара дьугдаара чуорааннара диэн эрдэттэн мунньар этим. Ол аата мин ханна сылдьабын даҕаны бу маннык кыракый да тааһы бу маннык бу Израильтан, аан дойдуга ханна сылдьабын да Таиланд, Турция бу Японияттан саамай ыраахтан аҕалбыт тааспыт Прокопийдыын. 10 сыллаах бииргэ олорбуппут 10 сылыгар күлэйдии бара сылдьыбыппыт. Онно бараммыт булбуппут. Уонна бу манна саамай интэриэһинэй тааһым диэн миэхэ, ата бу оҕолорум эмиэ сиэннэрим аҕалаллар бу манна бэйэлэрэ туохтааннар бу оҥороннор маннык бу холор бу сүрэх диэннэр эбээ эһээ сүрэҕэ диэн Сочиттан итини сиэннэр аҕалаллар. Бу наһаа үчүгэй маннык эмиэ ойуулаах бу киһи кырааскалаабытын курдук. Бу ата бэйэтэ былырыын Саха СССР сүүс сылыгар анаммыта. Сөп. Онно буоллаҕына биһи дворецпыт аһыллыытыгар ровно успейдааммыт онно туруорбуппут. Онно, онно симэҕэ суох этэ. Таҥас симэҕинэн турбута. Чаппарааҕа иһин барыта таҥас этэ. Онтон ол кэнниттэн бу билигин дьэ Дьөһөгөй сыла дии диэммит бу аппытын дьэ симэҕин ситэрэр эбиппит диэммит туох баар бу тугуттан тугуттан буутайыттан саҕалааммыт. Бу буутайа хаты, барытын хатыйыынан оҥордубут. Хатыйыы ньыманан буутайдааммыт, ыҥырдааммыт, ыҥыра эмиэ хатыйыынан уонна бу туох туох этэй дэпсилээммит, туохпут бу кычымнааммыт, чаппараахтааммыт, бэрэмэдэйдээммит, барытын бу иҥэһэлээммит игин бу дьэ оҥордубут. Бас быалаан, ол төбөтүөн бас быалаан ийэн. Манна 52 кутурук барда уопсайа бу туохха. Аха, сиэл кутурук, быыһыгар сиэл, кыллаах диэбит курдук. Бу буоллаҕына мас тимэҕин Бэрэмэдэйбит, оттон бэрэмэдэй былыргылар кэнэ туох тимэхтэрэ мас дии. Онно туохтааммыт бу мас тимэҕин Прокопий Николаевич бэйэтэ оҥорбута. Киэргэтэн, оһуордаан, аныгылыы диэххэ бэйэтэ оҥорон биэрбитэ. Аппыт туга диэн аата Суордаайы Хараат диэн. Ол аата Олоҥхо дойдутугар үрдүк мэҥэ халлааҥҥа аттар сырсыыларыгар сырсыыларыттан баар суордаайы хараатыр кимиэллээх туйахтаах диэн өссө аха ол кинигэттэн литератураттан ылыллыбыта ылыллыбыт олоҥхо. Бу буоллаҕына 36 устуука хабахтан оҥоһуллубут убаһа хабаҕыттан оҥоһуллубут. Эмиэ карта диэххэ диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Республикабыт улуустарын эмблемата. Сөп. Онтон бу илим хараҕа буоллаҕына бу Саха СССР сүүс сылыгар эмиэ анаабыппыт буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги саха дьонун оттон сэрии сут кэмнэригэр саамай быыһаабыта балык дии. Сөп. Ол иһин буолла бу биһи илим хараҕар хайаабыппыт. Ону таһынан буоллаҕына бу буор кутун буор куттан оттон тутуллан турдахпыт дии айылҕа оҕолоро дии ол иһин буолла бу кэннин фонун мен маннык буор кукка майгынната маннык фоннаабыттым. Ону таһынан буоллаҕына бу аллараа 19 устуука муус чопчу бар, ол аата биһиги оттон хаарбыт, ардахпыт тугун көрдөрөр. Тымныыбыт тугун көрдөрөр этэ чопчулара. Ити кисточкалар, ньуччалыы таха кисточкалар буоллаа дии. Мария Николаевна мин почтанан хакаастаан ылбытым. Хэбэс ол хэбэскэ хаамыта буолла. Э туох кэннитэ ыллы кэннитэ ма. Туох почта сөрөлиир этэ буолла. Суругунан маннык бисии баар этэ. Саха ыала хаһыаттар рубрикаҕа Мария Николаевна таһаарбыттар. Биллэрии оҥорон таһаарбыттар, абонент оҥороннор. Онно мин суруйдаам дии, бу абонеҥҥа интэриэһиргээтим диэм. Оттон сразу ыыппыттар этэ, эппиэт өр буолбакка кэлбитэ. Ити Саха ыалын хаһыат туох Саха сирин хаһыата Саха ыалын сыһыарылаата Галина Васильевна Нельбисова кини ыытар этэ. Онно ол миигин туохтааннар туох абонент оҥорон таһаарбыттар этэ. Маннык сыһыарыы үчүгэй, маннык сыһыарыы баара үчүгэй, дьоннор наһаа олорон хааллар биирдэрибинэ олороннор билсибэттэр игинэн суруйбуппун, ону бэчээттээбиттэр, онно бэйэбин төттөрү ыланнар абонент оҥорон кэбиспиттэр этэ. Ол. Прокопий Николаевтан кырдьык элбэх сурук кэлбитэ. Ол гынан баран Прокопий Николаевич тугар Кандидатурата. Кандидатуратыгар почтанан заказтаан заказтанан кэлээри киниэхэ тохтообута. Сүрэҕим диэбит курдук да. Хаҥалас Качкатыгар олорор этим мин. Онно олордохпуна ол туох Көһөн кэлэбит. Көһөрө тиийдэҕэ дии миигин улахан массыынанан. Уралынан тиийбитим биир табаарыстаах. Олох онно эмиэ чып кистэлэҥ кэпсээбиппин. Эргэ баран эрэ диэбэт буоллаҕым дии. Оҕолорум билэллэр. Онтон бэйэ анараа нэһилиэкпит билбэт буоллаҕына туох диибин. Ээ, дойдубар баран эрэбин. Аймахтарым кэлэн ылаллар диир. Ата аймах буолан олордохпут дии. Чугас аймах. Чугас аймах. Мария Николаевна наар ити кылына иһиэлинэн дьарыктанар. Мин тураммын тиэхиникаларбын көрөбүн, билин окко бадананы. Өрөмүөннэлэбин, көлөһөлөрбүн бака өрөмүөннүү сылдьабын. Косилкабын оҥостубутум. Вот оҕустарарга почти бэлэм. Мария Николаевна балыксытынан мииннээр ордук. Испинниннэн элбэх аптарым. Мин наар илимнээччибин. Мин испиннинниирбин үрэҕэлии курдук. Наар айылҕаттан бииргэ иһиллэбит. Баран хонон кэлэбит. Бу маннык ыарахан улахан үлэ кэнниттэн хайаан да айылҕаҕа бараммын сытан сынньанан айылҕалыын кэпсэтэн дуоһуйан кэллэхпитинэ дьэ астынабыт туора тэрээһин да кэнниттэн буоллун оччоҕуна киһи били ис кута ыраастанар диэн ыраастанан кэлэҕин сахалыы эттэххэ Отонноон, тэллэйдээн, күһүн туос хомуйабыт, кыһын оһохпутун отторбутугар күөдьээһиҥҥэ туос хомуйааччыбыт. Оттон ойуурга балыктыырбыт эрин сиргэ арыыга наар бииргэ сылдьабыт.